Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Skol a sera ayera y vakantie a cuminsa. Tin yen di camps aki aya tambe pa nos hobennan por participa, nos alumnonan, muchanan y tin camp musical tambe, manera tur aña. Y ta pesey mes awe nos tin señor Carlos Bislip hunto cu nos, Kalail awe hunto cu nos. Kalail, bon dia, bon bini. Aldrich, masha danki pa e oportunidad un bia mas. Ok. Bo tin bo camp musical cu precaucion, o ta como tin? Percusion, no? Percusion. Percusion. E aña aki un bia mas. Conta nos un poco. Wel, e, e, e fechanan di camp ta, ta dia 14 di, di juli te cu 8 di augustus. E ta 20 dia total. 8 ora y mei pa 19 y mei. Anto riba djasabra, uh, um, 8 di, um, 9 di augustus, mi tin e end of camp recital. Anto e, e, bo ta siña cinco diferente vak. Eh, kuminsando ku e basic theory ku ta aplikabel pa e durashon di camp. Um, snare drum, ku ta e fundamento di, di fundamentals di, di, di drum set play. Nos ta hasi drum set, nos ta hasi multi-pitch percussion, Latin percussion tambe. Dus ta cinco diferente um, disciplina di percusion bo ta bai siña den e um, den e, e cuatro simannan ei. Oh, ta dura cuatro siman. Cuatro siman, 20 dia. Ok, cuanto dia pa siman? Um, tur dia, um, djabia, djaluna pa djabiano. Ta casi full time. Sí, sí. Yeah. Pues, um, e, di, e, ora, ora, promé biaha mas e camp, mas e ku un objetivo pa introducí na comunidad di Aruba jovennan, mayornan, ku e mundo di percusion ta hopi amplio. Pues okinan na Aruba, nos ta pensa percusion ta drum set ku conga, timbal. Pero e ta hopi mas amplio ke esei. Anto, e, e objetivo ta ta pa, pa um, recruit talentonan nobo. Anto, uh, um, den cuatro siman bo ta wak kon muchanan ta desaroyá, te ku muchanan ta drenta na nul, nan no sa nada di muziek. Anto den cuatro siman ta siña toka lesa, pasobra percusion, ora bo ta lesa e partinan um, um, melódico di percusion, bo tin ku lesa, bo no por kòrda un melodia manera uh, si bo ta toka un fluit of un, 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 un piano, guitarra. Bo tin ku lesa, anto bo ta wak kon e muchanan ta siña lesa den kuater siman. Bo ke men lesa, lesa note? Lesa note, si, nan ta siña lesa note. Den kuater siman di tempu. Si, e, e, e camp ta un camp edukativo, no? Ja. Dus, dus e ta... Ta ku di yega bati eh, riba... No, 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 no. E, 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 Bati kuero ke kon. No, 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 no. E, e ta, e ta, e ta un camp edukativo, hop, hopi intens, no? Anto, um, um, pero e ta fun tambe, no? De, a, a traves de añanan m'a wak, um, um, muchanan, of desde pri, prome aña kaba ku m'a hasiel na 2009, e, e, e muchanan ku ta na, nan, na, nan ta develop, um, e, e, komo ta bisa, uh, uh, problem solving skills, nan ta, nan ta desaroyá social skills ku nan ta anda ku otro muchanan, tin muchanan ku ta progresá mas lihe ku otro, ku nan ta bai yuda esunnan ku no ta progresando, bo sa, dus e, e, e ta, e, e, ma, ma wak asina hopi kos bunita sali fi camp, uh, much, uh, amigo, nan a hasi krea amigonan di, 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 di for, for life, pasobra nan, nan despues di camp nan a bira mi alumnonan, despues nan a bai studia, Tin di bai studia muziek, tin di bai studia otro kos. Ora nan ta Hulanda, de, ora nan den, den, eh, den weekend nan ta topa ku otro trobe. Ja, O sea, ja, dus, ja. dus het, Tremendo experiencia. Het een tremenda experiencia. You, you know, you meet new people, do cool things, and those friends for life, no? Ja, ja. Nan ta gusta bin cinco be pa siman? Of, Sí, sí. Ok. No te di fallamento awe no a bin mañan. No, tin, tin biahe mucha no, ta, no por kere sin bini pasobra Bijvoorbeeld, um, um, nan a bai hotel pa un par di dia. O sea, something like that. Pero e mucha nan gusta bien e camp, sí. Ja, ja. Ki, ki, tur aña ora ku nos ta kombersá riba e tema aki, kendenan bo ta haya mas tantu? Muchu hòmber of muchu muhé? Um, e ta, e, tin añanan ku mi ta ta tin por ta, um, um, ja, mas muchu hòmber semper. Pero tin, tin, um, tin añanan ku mas hopi muchu muhé. Ku ta, Sí, sí. ku Anto, ta, anto despues nan a keda, nan a keda komo alumno di muziekschool tambe. Esei ta bon, esei ta hopi bon. I e aña aki, kiko e prijs ta pa e muchanan Wel, partisipá? e, e, e prijs ta, um, ma, ma, ma haña, ma logra haña par di um, sponsors ku mi por a pa, baha e fee te na 250 florin. Dus ta Oké. 200, do the math, no? Ja. Um, 20 dia, uh, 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 250 florin gedeeld door 20 ta, eh, e ta, e ta basta económico pa tres, pa, uh, tres ora pa dia. Anto bo ta siña tambe, no? I tur dia, no? Tur dia, tur dia, Ja, si, hopi tur bon, dia. hopi bon. Tur dia. Awo, kuantu ora ta ku e muchanan por plania i mayornan por plania i E, e ta papia kumis- pa e, e, trese e, nan, ja. e ta kuminsa ocho ora i mei, anto e ta kaba diesunora i mei. E ta, um, e promé session ta di, Intensivo. promé session ta ocho ora i mei pa dies pa dies, e di dos session ta dies pasá di dies pa diesunora i mei. Anto tin mayor ta puntra mi, Kara, mi ta, mi ta kuminsá traha, mi por baha e muchanan mas trempan? Sí, mi, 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 nos ta bai tin hende einano ku por tuma e, a risibí e muchanan ocho or, kuart pa ocho, i tambe e, e, e camp ta kaba diesunora i mei, pero tur dia nos tin overleg, ami ku e asistentenan, sa tin otro ku mi ke konta, nos tin overleg pa wak un kos a bai, entonces e muchanan por, e mayornan por bin buska nan yunan diesdos or. Sí. Yeah. Ki bo kere konta di eh... Sí, so, so, um, pa, so meestal ora, ora mi ta hasi camp, mi ta hasi ele, mi ta hasi dos sessions, no? Un session mainda, tuma un break, anto despues un session un or pa, pa, pa cuatro or, no? Anto un aña, mi ta na muziekschool, anto mi ta tin 30 mucha, anto mi a bisa, mi m'a bisa ma ma anto mi ta ma wak mi asistentenan anto mi wak un kandidato ku a bin e camp e aña promé anto m'a bisa mi mi tin dos kamber mi por mi por hasi dos sessions simultaneamente dus hasi un grupo kinan un grupo yananan anto e ora ami lo so mi ta tin tres asistente kinan tres asistente yanan anto mi ami a bisa oke mi ta bai Mi ta kuminsá e lès kinan, mi ta bai na e otro asina aki. Anto e tabata e tabata un momento asina asina bunito ora mi ta bayendo di un grupo pa e otro. Anto ora mi a bin bèk un di e asistentenan senior assistant a bisa mi, Meneer, we got this. Bo sa? Ora mi a sinta wak nan, nan a hasi nan a teach e muchanan mas yòn manera kon ami lo hasi el'e. Ja, Dus, ja. dus, dus e, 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 e ta un momento di hopi gozo wak kon kon a siña nan, anto nan a sigui kuné. Oké. Dus, dus anto asina, anto nan a hasi camp manera kon ami lo hasi. Dus ami ta gewoon observa, no? Ja. Observa, mi ta wak un, un kos ku nan por hasi un tiki mas. Ja, en kinan ta yuda bo tambe. Sí, sí. Um, di, di, e, e aña, aña pasá mi tabatin dos, pasobra e muchanan tin varios mucha ku a bin e camp, Ku despues bai studia muziek, no? Yeah. Anto um, um, tin nan bin back, tin nan keda fo. Pero um, pe último añanan um, Steven Diaz ku ku um, el a bai studia na Louisiana, el a un full scholarship a bai studia muziek na na Louisiana. E, e ta bin back tur vakantie, anto e ta asisti mi. A aña pasá mi tabatin Denzel Trump, Ku ku tambe ta un as un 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 mucha mas konosé den camp ku a bai studia. E aña aki si no ta bin bèk. Pero asina mi tin diferente asistente ku ku muchanan ku a kuminsá komo komo partisipante den camp, nan a bin tuma lès, despues nan a develop anto nan nan ta mi asistentenan. Yep. Kuantu mucha ta partisipá na e camp aki kada aña? Meestal ta ongeveer trinta. Dus do dos Dos grupo di djesinku, mas o menos. Sí. Kon por nan por registrá skuchando e programa ora aki? Ke nan tin ku hasi? Well, nan por nan por bai riba mi Facebook page, Carlos Bislip, i tambe mi Facebook page Carlos Bislip um, Drum Set Percussion Camp. Pero tambe mi ta bisa mi number 592 6449. 592 6449. Bo ta manda mi un WhatsApp, bo ta bisa mi ku bo yu ta interesá, anto bo ta manda informashon di bo yu, edat, anto um, e, e, e contact information. No ta hopi importante pa tin contact information. Anto asina mi, mi ta, ja, is, is, tur, tur e informashon ta na kaba, no? Dus, Ja, ja. Ki dia camp ta kuminsá? e camp kuminsá otro siman, djabie, eh, djas, eh, dja, djaluna dia 14 di juli. Ok. 14 di juli. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek. Nos ta papia un poko di skol di musika i muchu mas awe den entrevista di dia na kaminda pa e camp di perkushon di Carlos Beslé otro siman. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal. Adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente. Na 588, 20 shete shete. Òf 588, 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Aruba tin un tienda di regalo unico, esey ta Noel Gift cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa y sera conoci cu nos y nos lo yuda bo score cu bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, colega, profesion, casamento, aniversario, nacemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habri di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdos or i mei di merdia i di dos or di merdia te ku seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seis or djatardi. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, Tin seis tipo ku bo mester bin purba i pa e paladar diferente e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Continuando den e ultimo parti di entrevista di dia pa awe, nos ta puntra señor Carlos Bislip, Skol di Música, konta ku Nemes i um, kiko de planes nan pa e bosonan i Kasi Kultura ku ta drenta den renobashon. Wel, e, e, ayera toto nos ultimo dia di les na, na, na muziekschool. Anto door di e situacion di renovacion di Casa di Cultura, um, toto nos ultimo dia di les edena voorlopig nos ta, nos a haña localidad nobo ku um, ta. Cerca einan mes, Vondellaan 6, 6, Vondellaan 6, net tegenover di, di um, Sociedad Bolivariana. Oké. Un edificio cu glas blauw asina. Ja. Dus nos a, nos a firme lease um, um, dos siman pasá. Anto ayera na conecta corriente, awe na ta conecta awa. Dus, um, dus nos, nos ta bai ta enanan voorlopig pa tres aña, uh, mientras cu, cu Casa di Cultura ta under construction, uh, under renovations. Ok. Y e camp mes ta tuma lugar na unda? Na, e, hopi importante. Camp, e Carlos Bislip Drum Set and Percussion Camp ta bai tuma lugar den e edificio unda Edu Campus ta ubica awoki. Edu Campus ta ubica den Playa, den e edificio cu ta ex Bombini Bazaar. Edificio grandi den, den, den Kaya Grandi. Dus Ei mes, e mayornan mes hiba na yunan Sí, tambe. einan, einan e camp ta bai ta den e edificio di Edu Campus, den mm, Kaya Grandi, ex Bombini Bazaar. Ok. Wel, Carlos, algo mas promé ku nos sera? Mi ta weta ku tin eh, mayornan ka puntra esaki promé ku, of ma puntra bo unda e camp ta, ke men ba kontestá esei kaba. Algo mas ku bo ke añadí promé ku nos Wel, ja, konkluí? mi, mi ke añadí ku, ku um, um, E camp um, e tin su gastonan, e tin, e, e tin su gastonan, pero mi ta hañando sponsors ku ta cover scholarship pa, pa hovenan. Si bo ta sinti ku bo yu kier bai e camp, pero bo no tin e fondonan, yama mi, nos ta kombersá. Si bo no por paga e volle pond, nos ta wak si bo por paga mitá of, of um, een vierde deel, yama. Pasobra ta, mi, p'esei un, un di motibu ku mi ta buskando sponsorship, Pasobra mi sa, mi ta sensitive ku e situashon den Aruba no ta dje amplio pa tur hende. Anto e ora si un mucha tin e gana pero bo no por yama mi nos ta kombersá, nos ta yega na un akuerdo. Dus esei ta unu. Tambe mi mi ke manda un otro mensahe ku si bo ta un empty nester, no, anto bo bo no bo no tin yu na kas mas, bo tin un poko disposable income, anto bo ke kontribuí pa duna scholarship na muchanan, yama mi tambe nos ta wak kon nos por hasi pa pa si bo ke duna un scholarship tambe. Dus dus pasobra wak nos El a yega i pasa den pasado. Ah si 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 diferente bia mi ta haña hendenan ku ku ta ku ta donate un kantidat di plaka. Dispuesto pa yuda un mucha haya e camp. Pasobra Eh, hopi leuk, hopi nice. Si, pasobra wak wak instancianan ta ta overbelast, esunnan ku tin ku sponsor camps of konan kultural hasta gobièrnu pero e e e e e source mas grandi ta hende, no? Dus dus si si bo si bo ta wak ku bo por afford duna un scholarship, hasi esei, yama mi nos ta kombersá. Ok. E number di telefon 592 6449. Ok. Mi ta mira Bo por yama mi, manda mi un WhatsApp, nos ta komuniká ku otro. Aldrich, por fabor puntra Carlos si no tin camp pa hende grandi. Esei ta un pregunta ku mi ta haña ku hopi frekuensia, no? E cosa ku sierto di di e instansianan ku ta duna ofisial, nan nan ta duna ouspicio, sponsorship, pa programanan ku tin ke ber ku hoven. No no tur no tur instansia te ora e ora bo ta haña bo mes den un den un situashon Sa cuanto hoven, cuanto hende grandi. Por ta mi mester haci algo independiente de esey, no? Mi ta, mi ta cora Fio Wester a haci algo asina, no? No, Fio Wester, definitivamente Fio Wester ta duna les di percusion na, na adultonan mayor. Si. Te tempo mi ta ta duna les, pasobra un aña mi ta director, un aña pasá mi a bira director di School di Musica Rufo Wever. Anto semper e policy ta, door cu nos ta hañando Subsidio di gobierno, no, nos, nos, nos focus mester riba joven. No? Ja, ja, ja. Pa, pa, pa desaroya talentonan, pa bai studia fo. Anto, dus nos no por usa nos recursonan pa, pa adulto mayor, pasobra e, e, e set un pastime, no? Tin, Ja, tin, no, nos mester, nos mester habi e porta pa, pa jovennan bin siña muziek. Anto, esei ta un, un window unda um, um, un opportunity pa Fio, no? Fio, Fio ta, ta duna les na, na adultonan mayor. Anto, Ok. segun mi ta come, e ta, e ta hopi successful. E ta bayendo hopi bon. Mi kisa na Kibrachi ta haciendo. Eh, ama Of wak- varios caminos. Am, va, a mi sigur, sigur mi sa, e ta haciendo na Mawake, e ta haciendo na Centro di Barrio Lago Heights. Ah, Esei ta na ok. nan hopi bia nan ta Sigur. hasi, nan ta hasi, um, um, nan ta riba social media, no? Pero, pero na otro lugarnan mi no sa si precies unda ta haciendo. Pero e, e ta duna les na su cas tambe. Ja, mi ta bai puntra Fio pa asina e oyente aki i otronan, adultonan mayor sa unda tin les di percusion. Et, et, ken sa ke kos ta hopi bon pa celebro, pa Sí, kurpo, pa sí, salud, sí. no? Ke No, men expresa muziek. Bo ta papia, pero bo por expresa muziek, practica bo talento. Well, eh, de, de, definitivamente ku mu- muziek ta hopi importante pa tur hende, no? Na diferente level. Eh, simplemente ku, ku e, e, e ob- objective di bo, di bo institution, si bo ta yando fondo pa cierto kosnan, Ja. bo no pa haciele pa otro kosnan. Ja. Anto, pero ta algo ku mi ta kere ku, ku mester kuminsa look into it, si, pa ofrece les na hendenan. Um, um, e, e, e cosa ku o- ora bo ta ofreciendo les na hendenan adulto, pasobra nos a discuss den seno di muziekschool, tin algun teachers na muziekschool ku ta haciendo esei, um, um, como parte di muziekschool na Kibrahacha. Bijvoorbeeld Daniel Werleman, e ta, e ta, e ta duna les na Kibrahacha. Pero e ta bisa mi, e, e, si nos bai focus hopi riba esei, e, e ta poco delicado, pasobra tin bia e persona ta adulto mayor, despues e ta bisa, e persona tin tres siman sin bini, e ta yama el e dice, no, mi ta Hulanda, ma bai, ma bai Hulanda bishita mi nieto, pero e no a cancela. Ja, Como ja, se, ja. dus, dus, de, nan, nan bida ta diferente, no? Ja, Dus- ora bon bo por prepara un programa largo. No, bo no por, pasobra e, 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 e ta, na, ja. Ja, por tanto un camp mesetano, con Sí, di entretener nan sí, cada vez tanto luna un camp. Sí, Ja. sí, sí. Well, Carlos, éxito cu e camp pa nos hobennan. E ta cuminsa otro siman 14. Ba Otro bisa? siman 14. Mi, mi mag di menciona mi sponsors. Sí, sí, no? sí. Mi tin CD Aruba on board, um, Setar, um, e, e, um, Elevate Music Production, um, um, e, DCA, no, um, Basha Foundation. Dus tin, tin, tin algun sponsor, Clefix. Osea, dus, um, um, cu, cu semper ta sostene mi, no? Ba menciona algo importante, ma despues cu hobennan ta train y eh, ja, nan gusta, nan por busca un instrument na Na Clefix. Clefix, sí. Ja, Sí. ja. Sí. Hopi bon. Clefix ta bon surti. Sí, sí. Ta gusta bai den, nan, e ta, e ta tremendo surti. Ta tin un hobby antes, toca guitarra. Sí, ah, bo? Ja, Ok. esa ta mi hobby, pero ya mi no siguié, lamentablemente. Pero un dia dia ki mi ta kere, mi ta busca un guitarra na Clefix. Ok. Carlos de Cosbon, danki. Masha danki. Tabata Carlos Beslep hunto ku nos awe den entrevista di dia. Camp di percusion ta kuminsá otro siman i si bo ke pa bo yu partisipá, si bo ta un tio o tanta i bo ke koperá tambe, yama Carlos 592 6449. Otro siman e camp ta kuminsá tur dia pa asina bo yu òf sobrino, sobrina, nieto siña algo hopi balioso pa henter su bida. Camp di percusion.